Praise the Lord. Ia le tua ia e toi fatalo fatu le nei vai ngole fiafi te tonu wa tatu tu vai mai I malolonga fo I fe au mangaluenga I le nei fiafi ia mapu maia Samoa I le nei fiafi. Hallelujah. Ia fatai le tua le nei fiafi wa le la atoa le la ato tua apolima ia vi ia le tua le nei fiafi ia te tonu o le tawalunga fo I lea o Inga mea ni lea fiafi ala le upu whawina le tua. Ia te tonu fo I o le moli antu I lo maota ma lo lawa le manai o manava o ngaluenga le lea fiafi. Ia te tonu o naua e sita I fo lunga I le tato tusi whaitau. O mua pe telo lo nita upe 5, whai upe 7. Aleluia. Ia. Manatu le lea fiafi tau tai yae. Vi ia le tua. Whaftai le tua Samoa. Lewe fa fonga le yaso ya tele ni fa manosi au mo oe mai ale tai au le malu tai au se ya o mai le uli te tonu tele nisi sa autova mai ya manisi o nanga sa au na tu ya te oe ala ile upu fa wina le tua ya te tonu fo ila ni afiafio lo ta pena fo I se kuka manongi o tina ni afiafi hallelujah. Ia manatu foi o le la fa solo na manava ngaluenga ni afiafi ai o le fa manatu mo oe o le fa manatu o pokalame mo oe mo lo saunga le mu I lungo le ala le temi le la manava mai ai e foi antu I lo wainga o le longo puia li o le au fa ngaluenga tofia le tua o le fo le tau longo ia te oe ia mo le saunga le mu e whata ua tele ia te oe le saunga le mu o lu sa I lungo le awala temi fo I o le la manava mai la e fo I antu I ainga le la e fo I antu ma le oso fia o le me tahua o lu maua le oli ma le fia I le li praise the Lord. Ia te natu fo le fale lo fatali mai le tina manisi o le whanau ia me se fo I ainga o lo whaamuli mai ia e maua pere fia ma le oli mai le tua mai ia le tae au ia le tua tele me ai fale ngare hallelujah amu ia oi ni tae mai ia le tae au se ia o marinea fia o lea sa moli atu le malu tae au ia sau le uli se ia o mai le fiafi le manai o manava ngaluenga lea wa moli atu I lo maota ma lo lawa praise the Lord hallelujah le ngata fo I lea ia toi fatalo fatu fo I nai au na le tua lo fa le malu ma fa le tuia so se tovine so se fata faitaulanga ia le tua fatalo fatu ia au na le tua le ngata fo I lea ia nai o tatou tua au sina lo la tu fai o le faiva o le tapua wa I la tone yo lo manuia ai faiva Samoa hallelujah atalofa fo I lunga le upenga te fainga le upenga te failangi ma pe au nganu le ia le tua atalofa atu Samoa I la mai moa fa fonga mai I lunga le upenga te failangi ia le manai lea o manama o nganu venga hallelujah fa malu tu foi nisi o taimi e va viene tautala hallelujah e fole temi sasi ai hallelujah le onanga ia ai le atoa ia le atu le va al tautai e lava le temi e sasi ai tautai hallelujah praise the Lord e tonu e matua atu na le au fainga renga tofia le tua patalo fantu foi le sunga le fatonu ia mo le nyaso sa fe ngai e fatonu ile singa renga fainga fie praise the Lord faftai ile tua malol pale malol usai ia malo fo le fatoto e la sunga le fatonu ia mesel au fainga le tofia le tua ia le tua ia ol metaua ol tanto mo ol fia ol mo le ponga atol le fia hallelujah manaya yo manava ngalbenga e toi mo moli antu lo mo tomo la ia mo pele fia o le tau alunga le nei o aute o whainga mea I le nei a fiafi ele tele se upu ne fiafi hallelujah o nao se upu wha nofo fi le muai
o le alofa mo le po fo i le o le po kalame o le taualunga fo i nei o manava mai fe au mangalwenga le manai manava ngalwenga aleluia praise the Lord taitonu sau setemi ona pale mai lea nisi o tatou o le tino keriso haleluia o le aingo le faatutua ki ia le tua faafetai setemi sa e faalongo i le upu o le tua faafetai o fea lava se mea sa e agai ani nei aso o lungo le shopping center aleluia o tonu o lo tavale o fea lava se mea sa e savali ai maua mai le upu o le tua vi ia le tua praise the Lord faafetai le tua lo maua le taimi au tovaa mai le au faigaluega tofi a le tua faasoa atu ia te oe le afionga faawina le tua vi ia le tua e lo oe la ingo le tua ia le taimi te le toi maua le upu o le tua ai faafetai le tua lo oe maua se taimi e te whanongolongo mai ai alo faasoa atu le au faigaluega le tua e ala le upu faawina le tua e le ai lo se taulongolongo oki a kokako langa tala le tuspa ia e tupu le faatuatua i le taulongolongo o le afionga faawina le tua ai vi ia le tua le nganga pa ia o le tua o ia o le fesoasoani lo fesoasoani mai e ala i le folo ina atu o le upu faawina le tua te tonu la sau se temi ona tuina atu le sunga ia Reverend Tito Waiva ia lo mafaatasi atu ne ia fiafi ia to fatalo faturi lo sunga Reverend Tito ia malonu sai ia le tua ya so mo ia fu so ia pastor nak arore so mo ia alo fuile tawata i maro so po ia so ameni ile se me fa le ngor ka ku ki ngareli ya ile ka ku fu ka ku ki o mga mo le tu ka ku dia se le tua ameni spede ka ku kemi mo le tua rar ka ku vai rar ka ku la va ya ora singo me ngar le ku si vai pa ngo ka ku ngali amen ka ku nga ai mer ka ku au nanga me ka tu se nga ia fataro fa pe ku le tu la ke ma rori o ata i me au mo kiuke ya le tua tonu lava lo maua lava le soifua laulei lo suga le faafegaiga le Reverend Tito ia ma le faletua tatonu foʻi o lea sa faasoa foʻi le auauli le tasi le auauli ia tatonu a lo vaesu lo tino lo maua le malosi ia le tua ai te loa lo suga Reverend o le koiga matua lea kele gaka ua iua pai e faasoa le upu o le tua ae faafetai le tua o loo e maua le fiafia te faasoa i le upu o le tua ia le tua pele se kupe pele ai se kupe o na ka o ia le tua so les so se kemi faasoa le upu o le tua menga ka o lo ka kemi le tua ka te le tua le faasoa ka malos amen e faafetai tu malos oi o mai veina sa oi a ole asi vai pa no nga le tu ka se ni no o la vale mo ia le o la vale me ka ki fo por le amen ia le sa oi ka ki se vai le tu e ka wa o ia se ka wa no ka a wa no ka wa ka wa mo ko ile e ile tu se fo le ngakana e toa fio mai su toa fio mai su na kisi kia ka ko la kana amen fa te ni e mo ka ku filwa i ma ka ku pisa o mo ni ala li a te ku suele ona ka to ia le ia ka ki ngai me figa fa to era no ka ku o ngana mo ngofu ia le o le mai tau atu wewe lau sanguanga wa la faua sangua o le mea le tāua le i lau sanguanga o le tāua o lo tangi tāua tele le faa alu o lo tangi o tangi le te faa alu o le te saue pe te suma i fo i lamua ia le te saue faa soa le upo le atua ma faa soa ma tufa le lei ma le tamao a inga le upo le atua so we ia chaula e se le tāua ia chau o le faalu te tau lo taimi mo le tua mo lono finangani hallelujah praise the Lord
o le foi la tatou te mauti noa le tau i o tatou o le langi lava o tatou o le tau nuunga o mea uma o lo whaatali mai ele tua aleluia mai tala tus pa ia e le pa ufua e le pa ufua lo tatou afu lo tatou ngā lue i le atua mo lona fina ngalo ai mana ia whaase e atu lau sunga reme tito e whaalau fo inisi o i latou o loo sila mai moa mai foi so tatou atunua me se foi la ingo le tino ke riso whaatalo whatuai whaatalo whatu le sunga whaturu le ua me runga e kiuke me maroa ia whaatalo whatu le sunga whaturu whaatalo foi le whatu ia whalo rofa mailo lau mana mea ri ia le tua support tinara ai ngoro whatero tapua me whatuai utanga runga foi patalo fatu lo super tenga fat o so forma mi lo sunga marol for fola marol fa malos mole o nanga nei chat yo mol mayor fa ngor sunga tenga fatu mo via le tua patalo fa sunga ya patalo fat kaunga mai ka yo nei yang lawo ise kuru ya mas me la fu e a por kala me mo mai ya ai ko mo wa kristeni kaunga nei mai nga yo lava me ru tato pokala me lifes ya via le tua ya tal vai sau pese temi una pale mai le iso i tato o fia lava le temi una temi te manava mai ai po pe ki ya kula ke fonga e mo mai ai le manai o manava ngalwenga ya ta ua tele lu mo le upu fa wina le tua praise the lord via le tua ya fai de bu o faiva i nei afiafi o moli atu le manai o manava ngalwenga i lo maota ma lo lawa tauta ya ia le tua o lewa nga ifo le la praise the lord ai faftai le tua lo tanto maua le ola ma le malosi mai le tua faftai le tua lo tanto maua le fa malolonga mana le tua faftai le tua lo tanto maua le upu fa wina le tua ia tonu o lewa mata ona mana watu na binga praise the lord ya anatomia alole mafuta mai ya watu lewa mata o mai ya moyo lewa nei te mata fo yo ya talo fa tu lo sunga tenganya Jay Brown ya le tua marole mafuta mai aro vole ya le tua na matafi ana marole awai mai ni chef ya le tua ya lo pale mai lava tanto dungo le tanto manai o manava ngalwenga ya ia le tua ya o falo fantu le manai o manava ngalwenga le afiafia o le taua ya maua le fiafia o le oli ma le file mu o le tua praise the lord te tonu la tato o le upo le tua pastor ya lango o le tato e o lava le taimi ya lewa si lai foi lunga le tanto tusi fai tau bombo pe telo lo mata upe lima fai upe fitu tasi lawa fai upe fia fai tawina fa pero na fai tawina ia tuina atu ia te ia me uma tau te popole ai wa o lo manatu mai o ia te utou ia tuina atu ia te ia me uma tau te popole ai wa o lo manatu mai o ia te utou ai mo fia ia tanto tusi fai tau tuina atu ia te ia me uma tanto te popole ai fa mai tala tusi pa ia wa o lo manatu mai o ia te tanto praise the lord ia te tono o lo anga ia tu tanto na o te malawa au te popole a levo feta lai upo le tua ne fa pe mai ia tuina atu ia te ia mea uma tau te popole ai wa o lo manatu mai o ia te uto dan menga ke pole samo praise the lord hallelujah ia o le fa manatu lava o le manai o manava ngalwenga o le longo puia li foi le upo le tua i lo soifua au na i le tua o le fa manatu o le manai o manava ngalwenga moli atu i lo mauta malulawa ia ai mese o lo fina ngalo tuina atu i le tua o langa au na i le tua fa ngofia i le upo le tua pa e kaunga i fa ofi le upo le tua tono lo moto tuina atu ia te ia mea uma tanto te pole
ai fe meia Yesu fe mai o lo manatu mai o ia ya te i tatou Amen. o mea uma samo ai me sele tino ke viso tu ile tua me tatou te pole al menga ke pole a fai fa la vela vela ainga amende a fai o leisa o kupe amende au ke pole a fai fo yo ai ta lafu aleluia au ke pole o lo so e fu le tua e lo nga ko kuri fai la e karo de kua pa singa ko le kua me mo ile tu fe mai le kua al fe ngal aleluia praise the Lord ya vi ia le tua se fe so ani mai ya le tua ya te tatou au ke pole se me e lo o le van ka penga le kua is kanga ka so ani ki God provide e lo e provide o ele kua pe a fai o ele tangata e te ola mata u ile tua ke lo fe mai tara tu spa ia le mo ni mau ele tu sida fa salam no fa pe mai fe mai e onge mea le leona tanoa mala to fi ai a tangata mata u ile tua fe mai e leonge se mea e tas awala pola ka ko ali bast ni praise the Lord ia langa e talwai ngole manai o mana ngal binga te ton fo yo lewa uma tu tamanga me uma po kalame pa to we o lava le taimi a lewa moli atu le upu ale tu le manai o mana ngal binga ilo mauta malulawa praise the Lord hallelujah nga e lakua i e fa malu ia nga i faila le kinga yo le aka ko kuka fa pe markinga o isolo fa la healing se paki mal po mal hallelujah se le nga mi ayo le kanga fe mai o afio nga uma lava tulei mai fo fonga le tua se ke ma onga se ke lo esa mo mala ingo fa kutua e ke ma onga fua ile pa e hulu ku le fale wa manga va ai kakala ku fa ko ai aka men ma e wala vale nga fa afilo ai oi fa afilo ai ai lo le la va mai ngan wenga ya mese se fa na usa fe ngai ma onga ai vi ia le tua ai la sa uma mule fa le yo se me ai au fo linga la mare leo la rai ko ale kai ai ke la fe mai ki se me o fe me se ya la me la mo mule le que fo mi fa o ya o mau mari fa ia via le tua ia o tala e fa ata tuai ia o ne ia fiafi le mana yo mana bongal bunga o le me tau nga oso mai ia o me masangi tato praise the Lord ele sim ele da você se tato fi mai uma o me tau nga oso mai alo e fa felo ia oi no way lo tulanga e fa filwa yentina hallelujah hallelujah I love you nga awa nga ibisi kama wa kako e pese akako nga o mea o mai ya ya yo kala le vengo I love you I love you ya vi ya le tua molekule ya maro la sugar fa ya amari praise the Lord ya lewe fa fonga ya lewe pale mai nisio o tatu ainga i mo le tatu po kalami mana yo mana vonga wenga ke lo e Samoa ala mai mo ala fa fonga ai mesele tino ke viso ke lo ka ua ia le fe mulu wa yo tatu i to tono le fa lo tanga ile fi alfan pusia tanto ya ile lofa ma le fi alfan ke loe se polealo ai aku peka kala mal pusa isa le fiafi ele ai se susu aleluia ele ai se me ai ko le me ku isa ke lo esa mo le moli mau ye le kusia sa pakuka ele ai ni povi fa le povi le se susu aleluia o le me kawa o lo mo le fia o le file mu male oli male fa lo tango ya te jonu ia ole manai leo mana vonga e fa fon kasime ia tuina tu ya te otome uma tu te pole a wa lo manatu mai o ia te oto le fe mai Yesu e lo mai ia tuina tu ia te ia me uma tu te pole a wa lo manatu mai o ia te oto praise the Lord ia te tonu se antu ya Reverend Tito Waiva e si me lewa pale mai hallelujah le kako kiu falava re sangue
Fatira ia tu le sunga le puro kanso. Oh, ia le tua. Akai ai le sunga Martin mo le kusa para. Praise the Lord. E kau ko ngama o. Le wo para wa me sawi. Akai aula. Tamar mo le e ko kau vis para o kai aula. La vai para e ka kai ku le. La me le ga sa mo o le yoke. Ia se me fa pena. O le meat lamar kwa mo ma le yoke me ngo mi kai au fa mo le sunga Martin. Mo mai ia. Asa ke kena mo mo le si foi fa mo mianga mo ngai mo di lama sa ia ai si o fa fonga mai o lewa fa manuel fa ma kai ia si o fa fonga la mai ia mo mi sa fa lawa slicing bread manuel fa lawa ri sa ngai kele fa lawa i le property vi chano pe na o sa fa lawa ia fa ia ngalo ki va sungo sunga ia nai ki va ia pe a mai runga ngua ngi i ki awal ma ngal fa so kai mai yo fa so said ma pes sa mo le pes lo praise the Lord hallelujah ia se me ngai manguia ia le wa makanga mamau mai ia o le ka ni kaima o le se me ko ka mo fi o a fa yo o fa la o mo ka la fa la ko ka la ia fa freire tu ni fo mai ave fu ale se tau fu ale se tau pe o vai ave fu ale vai se tau fa la la ke fia no mi se fa la ia ori le ri mi bala u ia wa lo mar kiva saule te sa ra kiva re se mera vai kiva pa na roi ia fa mi tere le tu o ina fumari fa ia le tua ia te tom samboa ia o le tātou manaina o manango ngalwenga nea fiafi e te toruia o nuteleina to e ngal nea fiafi a angal le atu le tua i le whainga malolonga Samoa i te tonu fo i tātou toe tā silfa i tai ao i le lofa ma le angal lei o le tua o moli atu lo tau soifua ma se ola o ne au na le tua ia a wafo i le po kalame e tai ao i angal lei le tua ia alofa ngia fo i whamangalo fo i se upu wa le tauta mali i lau whaafongaanga wa pa o papa fo i lau sirisila fo i se upu wa sala fo i ali nefia ia e matua atu na au na le tua ia e whamanuia lava le tua ia te auto uma i le neia fiafi. God bless all. Shalom. Hallelujah.